Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Este es nuestro análisis de caso clínico como grupo de los trastornos temporomandibulares y el bruxismo. Nosotros somos el grupo de la sección B a cargo del doctor Roland Ponce. Los integrantes son Ana Mancilla, Gillian Misa, Alian Kelex, Jimena Lam, Brenda Hernández, Catherine Vargas, Brian Escobar, Luisa Díaz, Cecilia García, Paula Cuscuy, Daniel Beliz y Stephanie Poitevin. Bien, respecto a por qué seleccionamos el caso, esto combina lo que sería el desplazamiento del disco sin reducción con apertura limitada y el bruxismo, ¿verdad? Por su alta complejidad diagnóstica y la terapéutica. Más que todo esto es para ver la disfunción articular interna y lo que nos permite analizar la formación integral de los factores musculares, articulares y oclusales involucrados. ¿Qué es cada diagnóstico? Es necesario entender o comprender el desplazamiento y el bruxismo, que son ambos trastornos fundamentales para comprender el origen de la evolución y manifestaciones clínicas del paciente. Asimismo, se pueden identificar patrones que ayuden a mejorar los protocolos y el diagnóstico y el tratamiento al paciente. Bien, ahora recordemos qué es el bruxismo, que es un rechinamiento involuntario, que esto genera un desgaste acelerado de las estructuras y las estructuras articulares y musculares. Y el desplazamiento del disco indica una alteración estructural en la ATM que compromete la movilidad mandibular y genera dolor y restricción funcional. Hablaré un poco sobre mi persona, ya que fui elegido como caso clínico, ¿verdad? Sobre el trastorno temporomandibular, ya que pues presento bruxismo, ¿verdad? Actualmente tengo 24 años, soy estudiante de la Facultad de Odontología y HMA y HOA sin antecedentes relevantes, y obviamente se observó lo que sería bruxismo en mis dientes, ¿verdad? Vamos a proceder a lo que serían unas fotografías clínicas y también sobre el montaje en el articulador. Para evaluar a nuestro paciente, realizamos una ficha clínica en donde el paciente nos indica mediante una serie de preguntas los síntomas que presenta, lo cual nos ayuda a llegar a un diagnóstico apropiado. Esta ficha cuenta con dos apartados: la anamnesis, que es donde el paciente nos informa qué síntomas padece y que presenta en su vida cotidiana, y un examen clínico donde realizamos una inspección y palpación de los músculos involucrados en un problema de bruxismo. Además, evaluamos otros aspectos que influyen, como la relación céntrica. En este apartado, el paciente únicamente refirió que sí ha padecido de rechinamiento o frotamiento de dientes. En las demás preguntas, respecto a lo que él siente, sus respuestas fueron negativas y tampoco refiere ningún problema emocional, mialgia o malestar en los músculos masticatorios ni dolor en la ATM. Al momento de la evaluación clínica se encontraron varios hallazgos. La relación céntrica del paciente no coincide con su máxima intercuspidización, como en la mayoría de pacientes. Se realizó la palpación de músculos de la masticación y la ATM, a lo que el paciente no refirió dolor, pero presenta un chasquido en la ATM. Su guía funcional anterior y lateral son funcionales. Entre los signos importantes para determinar un diagnóstico se encontró desgaste de los bordes funcionales, desgaste de las cúspides de caninos, desgaste de las cúspides posteriores, hoyuelos oclusales, restauraciones fracturadas o desgastadas y lesiones cervicales no cariosas. Como se mencionó anteriormente, se presentan signos evidentes de bruxismo, por lo que se determina que el paciente sí padece de bruxismo y existe un diagnóstico adicional que corresponde a un desplazamiento del disco sin reducción, que puede agravar la sintomatología, aumentando la posibilidad del dolor crónico y limitaciones funcionales severas.
Muy bien, ahora pasando a la ficha para examen de trastornos temporomandibulares, recordemos que el propósito fundamental de esta evaluación es determinar con exactitud el origen y las características de los síntomas del paciente, como el dolor en la articulación temporomandibular, músculos de la masticación, cabeza y cuello, o problemas como ruidos articulares, dificultad para abrir la boca o desviación de la mandíbula, mediante un diagnóstico diferencial exhaustivo que incluye una historia clínica detallada y un examen físico completo. Todo esto para desarrollar un plan de tratamiento personalizado y eficaz. Al examen clínico en el inciso número 1 y número 2 se refiere que el paciente no tiene dolor en ninguna región facial ni articular. En el inciso número 3, correspondiente al patrón de apertura, se reporta que hay una desviación izquierda corregida, o sea, un movimiento en S, lo que se refiere a un desplazamiento de la línea mandibular durante la apertura, desapareciendo al continuar el movimiento de apertura. Correspondiente al inciso 4 de rango vertical del movimiento, se utilizó como referencia el incisivo superior, que reporta una apertura sin asistencia y sin dolor de 32 milímetros, una apertura máxima sin asistencia de 51 milímetros, una apertura máxima con asistencia de 54 milímetros, una sobremordida incisal vertical de 2 milímetros, correspondiente al rango de normalidad, y no presenta dolor en cara ni en la articulación. Correspondiente al inciso número 5, sonidos articulares a la palpación, el paciente presenta chasquido en la articulación izquierda, la medición del chasquido de apertura fue de 27 milímetros, no presentó chasquido en cierre, y el chasquido recíproco eliminado durante la apertura protrusiva fue eficaz en el lado izquierdo. Se realizó la medición de las excursiones laterales derecha e izquierda, en el que ambos se obtuvo un resultado de 11 milímetros. En este no se observa dolor articular ni muscular. Luego se midió la protusión, que se obtuvo un resultado de 5 milímetros. A la hora de medir la línea media, se observó una desviación de 1 milímetro hacia la izquierda. También se observa si existe algún tipo de sonido articular durante las excursiones laterales. En este no se evidenció que existiera ningún tipo de sonido articular ni en lateralidad derecha, izquierda o tampoco en protusión. Se evalúa si de pronto existe algún tipo de dolor muscular en los músculos extrabucales, como en temporal en su región posterior, media y anterior, en el macetero, en su origen, en el cuerpo y la inserción, y también en otros músculos como macetero, estiloideos, digástricos, pterigoideos y supraoideos. En este no se obtuvo ningún resultado positivo. En el polo lateral externo derecho se obtuvo un resultado de 2, lo que nos indica que existe un dolor moderado. En el polo lateral externo izquierdo se obtuvo un resultado de 0. Y en la inserción posterior dentro de los oídos, en ambos se obtuvo un resultado de 0, lo que nos indica que no hay dolor. Se procede a palpar los músculos intrabucales, en el que el pterigoideo externo nos dio un resultado negativo y el tendón temporal obtuvo un resultado de 1, lo que significa que existe un dolor leve en ambos lados. Y se finaliza midiendo la sobremordida horizontal utilizando como referencia el incisivo superior de la pieza 8, donde se obtuvo un resultado de sobremordida horizontal de 3 milímetros, lo que nos indica que es normal. El diagnóstico que llegamos en el caso es desplazamiento del disco sin reducción con apertura limitada, condición en la cual el disco es desplazado desde la posición normal entre el cóndilo y la fosa hacia una posición anterior y media o lateral asociada con apertura mandibular limitada. Llegamos a este diagnóstico interpretando los datos obtenidos en la ficha de trastornos temporomandibulares que el paciente presentó. Historia de limitación significativa en apertura de 14 en ambas partes, apertura máxima no asistida menor o igual a 35 milímetros, en este caso fue de 32 milímetros, estiramiento pasivo aumentando la apertura por 4 milímetros o menos sobre la apertura máxima no asistida, apertura máxima no asistida de 51 milímetros con asistencia 54 milímetros, excursión contralateral menor de 7 milímetros o desviación no corregida en el lado ipsolateral en apertura. No cumple este criterio. Excursión lateral de 11 milímetros y desviación izquierda corregida en S.
ya sea ausencia de sonidos articulares o presencia de sonidos articulares, no reuniendo los criterios para un desplazamiento del disco con reducción. Chasquido en la articulación izquierda. Concluimos que el posible tratamiento es una férula miorrelajante que le ayudará con el trastorno de bruxismo y a la articulación temporomandibular, así como realizar una técnica de desgaste selectivo por la presencia de puntos prematuros de contacto y así tener una buena oclusión. Muchas gracias por su atención. Este fue nuestro caso clínico del grupo del Dr. Ponce de la sección B.